No, okay,扉が閉まります。次は泉佐野です。和歌山市方面はお乗り換えください。泉佐野の次は岸和田に停まります。泉佐野です。和歌山市方面はお乗り換えください。泉佐野の次は岸和田に停まります。出口は奇数号車は前、偶数号車は後ろです。和歌山市方面にお乗り換えのお客様は右側からお降りください。両側の扉が開きますのでご注意ください。Izumi Sano. We will soon make a brief stop at Izumi Sano, station number NK30.
Please change trains here for Wakayama-shi. After Izumi-sano, we will be stopping at Kishiwada. Passengers bound for Wakayama-shi should exit on the right side of the train. Please be careful, as the doors will open on both sides of the train. 右側の扉が閉まります。扉が閉まります。ご注意ください。次は岸和田です。岸和田の次は堺に停まります。皆様にご案内いたします。Kishiwada.
次は堺です。堺の次は天狗茶屋に停まります。The next stop is Sakai, station number NK11. After Sakai, we will be stopping at Tenga-chaya. JR 線はお乗り換えください。新宮の次は終点難波です。出口は奇数号車はeverywhere.
Second floor. Let's go. Third floor, huh? I know, they have a second and third. They can. We asking people first, honey. Third floor, I see. No, take it, baby. You don't know. Slowly. Otherwise you get out. After you get back.